қазақстан республикасы тәуелсіздігінің 30 жылдығына орай тәуелсіздік тірегім атты челленджді және Назарбаев атындағы орта мектептен Алматы облысы білім басқармасы Қарасай ауданы бойынша білім бөлімі мемлекеттік мекемесі Ушинский атындағы орта мектебі қабыл алады. Тәуелсіздік елдігімнің тірегі тоқтамастан соғып тұрған жүрегі құтты болсын мерекесі елімнің оны барша қазақ елі біледі. Настал тот день, которого мы ждали, восстало солнце праздничного дня. О, независимость, о, родина моя, чтоб добиться мира и добра. Летели доблесть на года, и пот, и кровь, и слезы. Немало горести промчало за столь нелегкие года. И, наконец, мы заслужили единство мира на земле. Так будет праздник, дружный наш народ, да будет день, которого мы ждали, да будет солнце праздничного дня, он независимость, о, родина моя. Сіздік тұмарым, бәйтерегім шырағым, ел мерейін өсіріп, менде шырғы шығамыз. Көзімізде от жайнап, бойымызда жас қайрап, алға басып келеміз, қолымызда. I love you for your beauty and wide open spaces. You are great and mighty with a huge and majestic mountains. Let the sun pour into your open spaces, in the wealth of the bones, in the gold grain. Let it rise like a snowy mountains for good deeds. My motherland, my independent Kazakhstan. Келесі челленджді Қырғалды орта мектебіне жолдаймыз.